Eile pealelõunal hakkasime Kairiga Milanost kodu poole lendama Ryanairiga ja kõik oli hästi ja lennuk tuli ilusti välja. Ja Johannes, kes meile vastu pidi tulema, vaatas paar tundi hiljem ilusti saabuvate lendude tabelist, et lennuk maandub väikese hilinemisega, aga maandub Tallinnas 20, mingi 25 vist midagi. Ja siis, kui hakkas juba see tunne, et nüüd vaikselt alustame maandumist Tallinna poole, siis piloot ütleb korraga, et halvad uudised, kehvade ilmastikuolude tõttu me maandume Riias. No mis seal siis ikka, maandume Riias ja siis mõtlesime, et mis nüüd edasi saab, sest algselt nagu midagi lubati, et peaks mingid bussid organiseerima ja siuke 200 inimesega lennuki täis peaks kuidagi Tallinna saama. Samal ajal teised lennukid Tallinnas ilusti maandused, meie oma siis keeldus maandumast. Ja korraga ma olin just päeval Kairile öelnud, et meie sõbrad Sven ja Tiina peaksid olema samal päeval, neil on auto Riias ja nad peaksid olema autoga teel või tulema Riia kaudu ka lendama ja Tallinna minema. Saatsime kiiresti SMS-i, et kaugel olete. Sven vastab, Sven on täna siin ka, nii et Sven vastab, et ma küsin, kas te olete Riiast ära läinud ja ta ütleb, et ja oleme läinud, aga me oleme teisel pool Riiat veel. See on ka pikk jutt lühikeseks, nad ootasid meid teisel pool Riiat ära ja oleks pidanud tegelikult praegu kuskil Riia vahel jälkuma ja otsima mingid võimalust Tallinna poole saamiseks. Me saime ilusti koju, nad viskasid meid ilusti õhtu koju. Nüüd ma täna hommiku pikutasin ja mõtlesin, mis siis selle loo moraal on siis. Et igal lool, mis Jumal me ellu annab, on ju mingi teine lugu taga. Ja see lugu on, ma arvan, see. Me elame aastas, kus ettearvamatuid olukordi on rohkem kui kunagi varem. LA põleb, mis iganes, siin on lumetormid. Nüüd me alustame oma päev, alustasime eile ka ja palvetasime Jumalale, mis on, võib-olla me ei sõnastanud seda päris nii, aga et mis on täna sinul plaanis. Ja meie inimestena teeme omad plaanid, palvetame, teeme omad plaanid ja neid me peame tegema. Neid tegemata ei tohi jätta, me ei ole udulendurid, kes maast kõrgemal hõljuvad lihtsalt ja kes on nii, et tuul pendeldab meid. Me teeme omad plaanid, aga meie ootamatute olukordi sinna sisse planeerida ei oska. Me lihtsalt ei tea seda. Nüüd, Jumal teab. Ja kui meie palvetame, Jumal, mis sinul plaanis on täna, siis need ootamatud olukorrad temale ei ole ju ometi ootamatud. Tema ju teab seda ette. Meie ei teadnud. Isegi, ma arvan, paar tundi varem piloot ise ka ei teadnud, et ta Tallinnas ei maandu, sest vastasel korral poleks lennujaam pannud infot maandumisajast. Piloot otsustas seda natukene ennem Riiat, et ilus oleks täna Riias maanduda. Ja nüüd, kui me palvetame oma elus, et Jumal, mis sul plaanis on, siis temal on plaanid ja temal on ootamatuteks olukordadeks alati lahendused. Ja nüüd mõistliku inimesena, olles aastas, kus on palju ootamatust, ma arvan, meil kristlastena on ääretult mõistlik küsida igal hommikul, Jumal, mis sul plaanis on. See lihtsalt on meile kasulik, ma ütlen omast kogemusest. Ja teine asi, selle loo teine pool on see, kuidas ja keda Jumal kasutab. Tavaliselt kasutab ta meie aitamiseks inimesi. Ja neid, keda ta kasutab, neile läheb see midagi maksma. Svenile ja Tiinale läks see maksma tund aega Riia vahel jälkumist veel ja meie ootamist. Nii et sõbrad, oleme need, keda Jumal saab kasutada teiste jaoks ja oleme need, kes küsime igal hommikul, Jumal, mis sul plaanis on. Ja siis me tuleme kõikidest ootamatutest olukordadest välja. Aitäh!